Õppisin Tallinna Tehnikaülikoolis materjalitehnoloogia erialal ja ma valisin selle eriala sellepärast, et keskkoolis mulle meeldisid nii füüsika kui keemia ja läbi vaadates siis seda ainekava ma nägin, et seal on päris palju aineid sellega seotud. Pärast leidsin ma veel toredaid õppeaineid ja väljundeid. Ma töötan standardis, mis tegeleb mööbli tootmisega nii büroodesse, hotellidesse kui ka kruiisilaevadesse. Mu ametipositsioon on projektide juht, mis tähendab, et ma haldan standardi hotelliprojekte ning samuti ka tootearendust. Standardisse sattusin tänu sellele, et mu kursaade oli siin praktikal ning siia saabudes nägin, et siin on palju sama eriala lõpetajaid erinevatel positsioonidel. Materjalitehnoloogia õppimine andis kindlasti mulle laia teadmiste pagasi, sest igapäeva töös puutun kokku paljud erinevate materjalidega, nende uute trendidega ning nende töötlusviisidega. Materjalitehnoloogia eriala õppimine on andnud mulle võimaluse töötada ühes Euroopa juhtivas erilahendusmööbli tootmisettevõttes.